Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS17 op Daisy Time op Plattdüütsch. Ja, so mit de Mischfutteree sünd wi dör. Jetzt is noch Water dran. Eerstmal hier, he hier. Oh, Entschuldigung. Wo mutt he denn mit Water hen? He mutt doch ok Water hebben, richtig? Oder is he vull mit Water? Wat is denn Fertilizer Mixer? Is de dat? Sägewerk, Raffinerie. Wat is denn hier? Ach, hier, Flüssigdünger. Nee, Water kunn de woll bruken. Ja, ach. Denn bün ik woll en beten dösig fohren hier, wa? Oh Gott, oh Gott, de ganze Wagen, ik seh 't kamen. Na. Langt dat oder langt dat nich? Oh, hier de ganze Tank hett he dor injaagt. Dat gifft dat doch nich. Na ja. Ik hebb ja mien egen Bronnen hier un dor wüllt wi woll mit. Vull, vull. Jüst keken, wat mien Hölper maakt, aver de is noch goot bi. Nich in de Watertank jagen, dat is nich goot. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Dat man nich an den Grundwater gahn. Ah, Gott. Is vull. Aver dor mit de Kahr henfohren, dat kann ik ok vergeten. Ja. Vull. Wat haakt nu denn weer? Nu geiht weer. Nee, nu geiht nich mehr. Dat is, nu spööl ik 3 Stunnen, ne? 2 Stunnen is jetzt goot gahn, nu geiht weer los. Irgendwat mutt dor bi mien Rechner in Achtergrund, löppt doch nich richtig. Anners kann ik mi bold nich vörstellen. So, Schape. Hier. Hallo. De kennt ok ja jeden hier in Dörp. Immer en Hupen, immer en Gröten. Jo. Kai. Hopp. Un de Swiene. So, dormit müss de Foderee jetzt dör ween. Dat worr ok Tiet, du. Man markt, dat mien Hoff wassen deit, du. In de eersten Daag, dor heff ik in 'ne halve Stunne foort un jetzt? So, fertig. De Schape bruukt noch Gras. Un de Kaie bruukt noch Gras. Un de Swiene wüllt noch Stroh hebben. Ik kann nich mehr. Ja, afsekern. Also Kaie Gras un Schape Gras, richtig? Ik hoop, he kann dat ok. Is hier jetzt weer los? Ik wull ja geern dat Foder nu noch even to Enn maken, bevör ik mit Is doch nich mit antokieken, du. Is nich mit antokieken. En Hei heff ik nich. Ik bruuk Gras. För de Keih un för de Schape. Fertig? Fertig. Ik glööv, to Wiehnachten bruuk ik en grötteren Regler. So, un de Schaap. Ach, word vörbijaagt. Oh Mann! So. Geiht doch. Un noch Stroh för de Swiene. Denn sünd wi aver endgültig. Ja, dor kann man aver denn mal weer sehn, dat sülke Koorten von ene Person woll nich spölbar sünd, ne? Ik glööv, wat bün ik anfangen to fohren? Kort na 6. Un jetzt is et kort na 8. Stroh. Noch eenmal Stroh. Hier noch Stroh. Aver heff satt in. So veel bruukt dat, glööv ik, gor nich. Ik glööv, dat langt. Stroh för de Swiene mutt, glööv ik, hier hen, richtig? Segg mal ja. Ja! Weetst du wat, ik laat de hier so stahn. Denn bespoor ik mi de Beladeree an'n nächsten Dag. Ah nee, mutt en bietje vörtrecken, ne? Oder kann ik de afladen? So. Dat weer dat. Nu mutt allens fertig ween. Du büst hier. So, Kaie rundum glücklich. Jo. De Melk harr ik noch afholen musst, aver ik weet in'n Moment gor nich, wohen mit de Melk. Woveel Melk heff ik dor denn jetzt woll in? 35.000. Yes, nee. Hett de noch Licht an? Nee. Ja. Un ik maak mi mal över Feld 13 hier, dormit mien Hölper dor glieks wieder kann. Weet een, wo ik mien Dings parkt heff? Ik glööv, hier achtern irgendwo doch, ne? Dor. Dor steiht mien Melkwagen. Nee. Un ik bruuk mien Grubber. Gah open. Ik denk aver jüst, ik gah dor eenmal sülvst mit Meerstreier över. Denn kann ik in de richtigen Riegenfolge blieven. Dat lett zwar en bietjen beschüert, so'n groten mit so'n lütten, aver wat sall't. Hett de Herr Blue weer wat to lachen. To nörgeln, to quengeln. So. 30 %, nee, dat is to min. Ja, leve Lüüd, aver wenn ji weten wüllt, wo dat denn wieder geiht mit'n nächsten Deel, denn mööt ji jo den ankieken. So. Ik wünsch jo wat. Bit dahen. Winke.